stary zuber. Róż czasu jeden zwiekowany hop, tak wele 75 lat stary, przyszedł do doktora, co by ten mu zbadał jego nosienie. Doktor dał mu krauska i rzekł: wezmą se oni ta krauska do chałupy i proszę mi na jutro przynieść sam waszo sperma. Na drugi dzień Starzyk przylatuje do doktora, stawił snożno i próżno krauska doktorowi na szajptisz. Panoczku doktorze, to było tak. No i przychodzi, próbowałem prawą ręką i nic. No to próbował lewą ręką i też nic. Toż też poprosił, jak była stara, ona też próbowała, i przychodzi prawą gracą, zatem lewą gracą i cięgiem nic. Próbowała też jeszcze gebisem, zatem bez gebisu, ale sztyc jednym cięgiem nic. No tożśmy zawołali kunom Modo Erna ze pierwszego sztoka, nasza sąsiadka. I ona też próbowała lewą ręką, prawą ręką, obioma ręcami, zatem próbowała pod parzą, bali ściskała między kolanoma i blank nic. Zawołaliście kusia sąsiadka? Pyta się zadziwiony doktor. Ja zawołaliśmy i sąsiadka, ale chociaż my się stopierońsko starali, nie udało nam się otworzyć tej krauski. Oj, więc pnioków.